Yes, big man. Zabwino. Labo. Okay, so ndakwita nani chifukwa kuti paja muli ndi nkhani yoti mugawane nafe. Ndino tofuna nkhani yanu tigawane ndi Amalawi koma osati ifeyo mutifotokozere kuti tauza Amalawi koma tikufuna Amalawi azimva ndi pakamwa pano. Ndino mwachoncho tiyambe ndi chonchi. Zina lanu linene ndani? Zinanga ni Jonathan James. Makara mambi wa kwa Kalirombe kumusi okukorando Boma mulanje. Okay, fine. So akulo if you number kuti niyo munamangidwa nakumangani ende pofika pakupezani kuitana ndi ku studio ndi nkhani yokuti ndinaona kuti nkhani yanu tigaoneko ndi anthu tatifotokozeni kuchokera pa Jambi sinakhala motani. Okay, kuchokera pa Jambi napanga chibwe nisikana 2024 chaka chatha chimene chaka chazana yeah 2026 yeah chinamba pa 14 February namba ukhala nditumonga chibwezi chomazembirana afika sasa kuti makolo anayitulukira kuti ana pa chibwezi nafika kana kuti anati kokabe nakanika nafika paka kwa fumu amaza kulupwa naziwa anakwanza kutoba kuti tikwanze kutani kushiyana kumandana zinakanika tunaka kamera na pokuti chakusokoseka sikachizo kuti bwera zotani taka kamera na kumakhalabe kumakhala paka na chaka chinata nikamba 2025 khala nenda pa kuti ninkazi natengana muwire mwatu soti makora maziwa ya nikumakhanga ndi kugoro mazaba nyamata kugoro kumakhana ni saka asikano masiku napita. Okay, so many makhala ndi nsungwa nayo zinali zokuti makolo ake anachivomereza kapena anangothawa kwa basi nkubwera kwa anangothawa nikutenga na monkhanga ndi mwina mwaje ife mwawiri mwatu tukufuna baye kwa makolo chimene anasana chivomereza including mai yako iweyo anasana chivomereza makolo anga anasana chivomereza. Of course ineo ni mamuna edi kholo madika kuti mwana wapata mamuna wapata atakwata no ufulu waje kwa kholo mkazi mai yake na basana chivomereza kuti takutengana amafuna zipita kuti kusukulu anali class yanje standard 7. Okay, mwana wa standard 7 iniyo nthawi ni sukulu na kuti ndangwesha mu chaka chimenecho standard 7 omwe. Okay, so no similar class imozi kenako kusukulu kumaganiza kuti basi mukambe kupanga za mind apa kupoera naonga kuti kapanga monga be magazo obebera chimwana osamagaza kuti chakuza mawani chani. Okay, so mwakwatirana ai kenako I think ndikufuna titenge nkhani kuchokera pa chomwe kuti munatengana kusiyana pa gowero kenako abungwera mother group mwati nthawi yo titatengana ndikumakha pa gowero makolo ayatona kuti wangai namukoka kwa munumo wakanika mwina mwaje atava pa mwina mwaje zinthu zikatire kubaru kwa afumu mwina anthu atani asha adapita kubaru kwa afumu kuya nakhati inde pa group poti pa group pa afumu pamakhala guru nakhaza atheka kuti anthu asiyana sikosatana nakumana kutakumana data natengana nukana makhala pa guru kumene ngakhala ne nikumana makhala makolo anga palibe ntundo wota likwambira kuti makosa azo kuti sikana ali kuti ali kumeneko chimene sikumene nakwanisa kuziwa ndisiku kumene makolo ananyamuka kupita kuti tifuna watu nikuza kuti anyamata samakhala pati samakhala panova. Okay, so chinthu chimodzi kuti tikhale no tichipeze na very clear ndijendo chonka kuti munatengana popanda permission ya makolo, right? Yeah. Okay, fine. Then vele tatengana yoyo mnakati makolo baya anakuti sina sangala sebe wao amafuna zipita kusukulu nakati ne ndikukanga ndikupasa na magazo okuti sangati thandize ndikunyamwa ana kumabe pesa kuti ndizikhala pa ntinala ana okhoka zizo kuti singathandize. So zinthu zoti sizingathandize munaziwa kenako chimene chinavuta ndi pati nkhani ku polisi nafika mutani. Okay, itatete chochopo mayo zoti nditamutenga kumakhala naye ndimakhala nditu makolo anga tsamene aponda nazo kuti sikanayi akukhalira ni nyamatai zayo wanabe kuti ndikukhala 2 days yapitapo siku losatira ndikupeza makolo anga kunyamuka kumusi koma makhala kolando kumusi uko akunipeza ni samani ichokera kuti ku polisi cheche bado samani milandu iliko siku la kuti kufunika kuti kubomako itate zinanya mwando seninda nisikano yakupita kuti kubera kuboma kuya tame nale kuti nisikana tasogola nama ya chansikana manga ali kuno sana nyamuke
tafika kuya choambira kana mpaka panga madongo swa kuchipata kuti amuni kuti ali muno alibe mimba amene soyembekezera ana kwa sana nifuze chiri kyose na tiri kuchisisi kutunda kuya nanya mko pamenepo anakansekera kusero ine kumalika ziti zaku kuti zosera kwezitani zibwere kila konkhani tani ikambidwe pamenepo tapita kuma CID kuya tapita kuma CID sina kwanza kupanga ndikusumbulumbulu makolo anga panalibe mayo be amankura ayi chochi pa anankabe mazo be makolo ni mwana wao za akomere ndiye sina nkule kanu anasekera makolo anga pobwera nonso makolo pokupya ntima ana kwa sababu makolo kulongoswa munumu na kuti ndipo kwangu kapo sana kama kuti yatuluke zimene ndo mukakabla kuti kukhoti ndaka kumene kanali light night paka nafika Monday statement sana tani okay kuchoka light night unakhala light night lachisanu loiruka la mulungu mpaka na Monday statement asana kulembe statement ndasana kuza so chimene wala kwa iweyo asana chimene okay mwina tingu tiyankhule chonchi mwana ndo zakazi sikana ndo zakazi ngati anali wazakazi ngati zaka ina 17 ndaye mena anali zaka 17 iweyo munthu imene ona ndi zakazi ngati ndaye ndaye kuti zaka zanga ni 18 ndiba paka simpana ife polisi wana kuti amatana kuti ngati neyo ni zaka 17 iyo maximum mwaje ni 18 ndikuti pano mnakutani nagwirira zaka zokuti nagwirira mwana sana ike kuti iwe zaka 19 iyo zaka 17 digira kaya inako mali satitimira so ana mulanda kama kuganzana kuti mulanda kuti mukugwirira mwana amake kuti pamene poeneyo nagwirira mwana satenge statement imene akabira kuti chibwezi chinamba bwanyi kamene zakhamuta ndipo mmefika chazo kuti ngani mafika ku polisi okay so mutafika ku polisi mwalowa musero muna kumandi zinthu ziti kapena muda akabwera kuzakuona namukozani kuti chene chimene nkhani imene akumangisirani ya mbikapati tatikozani pamenepo ntame nili musero sikuna bwe statement ndacho kuti apo atakunifusa abangubwera awara kwa chani nkhana je yakuti amene nokuti watani ogwirira mwana makankhani matana muti matana makolo akabwera ndikuafusa kuti nkhani zili pali akuti ateneba statement pasiko tani akupita nikumakha kuno mbaka kuti wiki kutani ikuta chomwe chala kueneo samazwika bunobuno nkhani apo sana kaisa tankhani kuiro ndola maana kuti nkhani ndikuti zizungazina mago ndikuti makolo amazapo chani amazapo kanu nkhani zimene zokuti zikathe kuti kukhomo ndipo kuti amabungu anakhatalo wapo nkhani nabe kuti yakula pati yakula pamenepo inde kunende kuyazo khoma zimalephera ya okay yeah tango di photokozera experience yako okay odiweza kazi ngati pano ineyo pano kuti ndaona kuti so 19 20 pano pa zaka 21 ni zaka 21 okay pano pa tikhonza kuyankhula kuti okay nthawi imeoneza 19 2024 right so that means pano pa zaka 21 that means kuyankha kuti at least ulindi tango tipasako ka not like ka experience koma tango gawa nafe kuna kuti zinthu zimene unakumana nazo pa nthawi imeona li ku side zinali zotani zinthu zimene mwina ngati unapanga regret nayo yonse kapena ngati unanong'oneza bondo kuti anakhala kuti ndaziwa sindinakachita izi okay zinthu zimene naonene kunene zoti ndizovuta kwambiri chifukwa pamene munthu uli kunja kuno umakhala ndi ufulu wako okuti pano pandipange chakuti pano pandipange chakuti pano pandipange chakuti pamene uli mkati kujako umakhala uli m'malamulo aboma pa nthawi imene kuti kuzuka mata kuzuka nthawi funewe pamene kuja tiri kuya mabe kuti half 6 okuzusa kuti nthawi yozuka ukhala panja paya ndikuti kuja maja kamozi basi pasiku ndikuti half 6 umakhala linkati kinako 12 koloko ukukasekeredwa kuseka kweso kuti akalowa chochi papambana basi yapo kuti mwina pazombera mphepo yayo amaseka soniroko ikatoye 2 koloko mutani mutuluka ndikuti kali mwakhamo mwina mwache 1 hour 2 koloko ndikuti chama 2 mkangoloka 4 koloko ndikuti kuduka kweche ni ma half 6 kugona movuta zote umagona ko atakugona usafunda ungogona chocho pa basi ndibaende baka kaza kuti ndinganga kuti choziwa izi sinikana chika okay ka sikanako kana zabwera kuzakona ndipo kamabwa dede ndipo chilowero kumeneko amabwa siku nsiku siku mena bwa kusana nali ngati Sunday Sunday kuti samagwera ntchito ina ndoti siku mena nakanga sana bwere okay ndeno makolo ako akabwera kuzakuona kapena tiyankhule kuti tisanafike kwa makolo ako akabwera kuzakuona zina ma process yokuti ku court munapita okay pamene popo ndi anani ba statement Monday usiku akutiro kuna kuti anini ba court ndilo ala chiwiri ndata anani fusa zaka anani kakamira kwambiri pa zaka ndani 19 saka kwanse kunivesesa kuti zaka zanga mati ndani ndikunama paka nanye mulaka ndipita kuchipatala nukaneza anapa zaka zanga jani ni 18 romwezo kila wala chiwira chero mama wache nikupita ku court nalipereka nalwagawa la kumanzuro
Nde munatulukira ku court. Ndatuluka ku court ndalowa mu court muya. Soti sikana analipo kamera anamfusa yayi. Kapena makolo ache anakhala pokuti afusidwe. Zimene sinachitike. Ndamfusidwa afushwe neyo. Iwo no mlando ogwira mwana okuvomera kukana ndipo sina kuweza kuvomera. Na ukana. Kurumbo mmene san sona. Ndane banane parafulo kuti uni pempha mmene ngapemphe pa court panona kuti pempho likufuna neyo ni bero. Bero inakuranga di 50,000. 50 nayo anakwesa ntchito ngati kwanyemera mabelo mazo a polisi. 500 inapita ngati kumabungwe kuya kukasekesa chani nkhani. Kukasekesa nkhani. Ndi pamene nakanga ndi mwina mwa nene mfulu natuluka kunja. Okay. So 50 ku koti. 50 inalo mo zina ndi zina. Kenako ndalama kana 500 inapita kumabungwe. Okay. Ndalama imene kwano anaipeza modani kapena mwina mwake nkochita bwino kuti anangokhala munthu mmodzi basi kuti tiye ndizipereka ndalama nditenga ndi kapena zinakhala modani. Ine kwatu kuchita bwino. Chifana kuti ndiri kutende kuya makolo sakangasa kuti chokudya chimapita pakamwa saka naja muna ali mkati anakwanisa kusakisa munda okuti mwina wewe pamoko ata kuthandiza ndama imeka kuti sili kutende kuti anagulisa ukata kugwira ntchito ndama zina magwisa chani magwisa ntchito anakwanisa kugulisa munda ni kukapereka ndama ziya kuti kuposa kuti ndani nibwereko. Okay. So mpolopolo kapata nkho kuti zichito za muna zapangisana kuti kwano asakhale ndipo lima like usanko kuti anagulisa munda ndi chani like chinthu chimodzi chimene machita wili great kuti mwina make nakha kuti napanda cha kuti mwina munda bwezo lipo ukamafotokoza zimenezo utakhala kuti wapasidwa mwayi kuti uli pa mkumano wa chinyamata amene ndi anyamata okhaokha kapena pa anyamata ndasikana amene ndi ausinkhu komanso azaka ngati zako kuyambira ka zaka 17 18 19 kakulekeza 25 amene sanakwatire ndi malangizo anje amene okhonza kwapasa so tiyambire pa nkhani zokuna kuti umachita ligireti motani pa nkhani yokhuzana ndi kuti mwina mwake chito zako zinapesekana kuti zapangisana kuti anthu akuona kuvutika mpaka nagulisa munda. Okay, ine kakhala pa nkhani imene inachitikira pa moyo wanga chimene anyamata ambiri soti mwina mache ku studio kwakuno kamene ndingani kuti anthu ena tomakaonera kumamva amene ndikwakambira anyamata amene mawula kuti magezi zinthu zimaphweka pamene tili kuno kucha sitinapiteko milandu imene iliko imapeleka kuya ne ing'ono kuti inasunga khulupe kuti milandu imene ingakhale kuti kumene kanene kapunja ndiye amene angakha kuti nkhani zokuziputa kumene uzipewe uzisiye makola kwa kuti chisiye usachikakamire chifukwa kusamba kwanga kunani pakisa kuti panga nakafika kuti nkuya pamene pa inamba kuzipanga regret ndikame kuti kwanga mvera makolo apa mwakuti sibwezi tafika pano mwakuti school munaisira standard 7 yeah pano pa mmatani pano basi ndimaonkhala maganyo mamize kumapale amaminda kulima chanchani zina zotero ube nyamata amalipira maganyo mene ngapezeke timagwira yeah okay so pano pa makolo ano like wewe pakati pa ubale umene unalipo pakati pa iweyo ndi makolo wako before kumangidwa ndi ubale umene ulipo mutamangidwa like kulankhula kuti mwana wake otamangidwa kuchokera mu nthawi imene kufika musiku la lero utatuluka si unakhalako almost 5 days 5 week 1 weekend kuchoka kulowa lachinayi kutuka lachiwiri ndi ubale utani umene ulipo panopa ama kutenga kuti wewe ndi mwana womvera mwana pakhomo kapena basi ndi wakhala khodo kumva kuti mwina so nthawi ina samayembekezera kuti mwina so mwana wanga siku nalilo sakhoza kuzabwerera. Okay, makolo anga choma maganza kholo bese limamutaya mwana cho ataka kuti olono okubora ono wachiwembo amati beni mwanawo makolo anga si iwo zimapweteka muntima kumasangano kuti zimanipweteka ndimakhala amene makhala kuchokera kale palibe so mkwiyo wena uloseka isama nosera mkwiyo na ulose so ndofuna uyangane kamera iyi ndi ulankhule ababa mawu amodzi kwa achinyamata onse amene mwina mwake iwo ndi azaka zopitirira 18 kapena ulo zaka 18 zonse zinakwane koma akuchita nchitidwe ogonana ndi ana amene sanakwane zaka 18. Okay, akulu zimaphweka munthu kakhala kuti pamene uli kunja kono makhala pa ufulu otumapanga chilichonse chimene ukufuna koma pamene wasekedwa kuja pankhani kuti kumalimbani tasikana kokuti sanafike zaka zokwana 18 zimenezo ndikumempha kuti musiye chifanga nimungapeze kuti mwatengedwa nkhani ache mwapita kuja nkhani kuti malimbani kasikana kaze kuti zaka ya 7 ndimwapita mmusi muzapanga regret muri kumene kuti mutakusiya kuti sinatani kazatuka kuno sinzapangaso ningopempha kuti musiye
Aziko kwambiri. Okay, tathokoza kwambiri kuti munabwera nafe munabwera ku studio kuno kuti tizakambirane nkhani zokhuzana ndi ziwiri zitatu. Ndokhulupirira kuti nkhani yanu ifikira achinyamata ochuluka. Komanso ndokhulupirira kuti achinyamata angapo atengapo phunziro pa zimene mwalankhulazi. Paja dzina lanu kwangotchula ni dzina lanu posiriza. Dzina nda? Dzina langa ndi Jonathan James. Jonathan James. Aziko kwambiri. Mukhoza kusazira kontondo amalawi ngati mukafuna. Ine zokomba mbiri ndilebe wokumva wamva, kushamva samba hata kuzitanga pa video chabe kumakala pita kuja. Ala pangaligere kuti komatu pana winache anayima anapita ku studio nukaga otenga kuti tikata kusatira. Litamvuta. Yeah. Ya, mina ndachita ine mwaina bwera kumakolo ngana unapogulisa. Kwa makolo kule pekuza tengero lapita kuya makoko sezana pogwira. Aza kushia kuti. Uza seva nkhani aji. Ukanama tu kumwe utapita nkalo yakwati bwa zaka zokuwa zaka zapita. Aziko kwambiri. Ndathokoza. Yeah. Okay, umo ndi mmene tachezera ndi Zathu Jonathan amene anakhalapo kundende kwa wiki yonse ya mtondo. Pa nkhani yake yakuti anapanga chibwenzi ndi mwana amene sanakwane zaka 18 amene pa Chingerezi amatchedwa kuti minor. Ndathokoza kuti munali pamenepo kumvera programu yonse. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndipemphe kuti ngati muyikonda video iyi muchite type comment ina iliyonse imene mukuganiza kuti mukhonzanso kumulangiza munthu ina aliyense amene akhonza kuwerenga comment yanuyo. Komanso kuphatikizapo muchite like video iyi. Koposaposa muchite subscribe ngati simunatero. It's your boy Sam Mavita. Peace. Macheza ndi anthu osiyana-siyana endi tacheza ndi anthu ochuluka tamvaso maganizo anthu ambiri kuthekaso kuti timveso maganizo anthu awa before tisanamalize. Dekera ndikaye ndimapande funso lakuti gondolo simunajapo? Amas. Usimunajapo gondolo se? Yeah. Chifukwa chani? Chifukwa chanazo kuti sinakule. Sala kukuti sala wako paka ndani Fetili pano koko pasan true fact Day night, yeah Wako na mizani ndani Mwambela ndani Bozala kukuti sala wako paka ndani Ifetili pano to give it true fact Day night From Sanje to Chitipa ndife number 1 Makata kwendi fail Ifetili pano put your smile upon your face Kukupunzi sane Nini baby